Halo, welcome to Learn Indonesian with Maria, a channel where you can learn Indonesian in easy way. Today we will learn about Indonesian vocabulary related to colors, or in Indonesian language we call it warna. Let's get into it. Merah, merah, merah. Bunga kesukaan kakak saya adalah mawar merah. Kuning, kuning, kuning. Pisang itu berwarna kuning. Hijau, hijau, hijau. Daun itu berwarna hijau. Biru, biru, biru. Langitnya berwarna biru. Hitam, hitam, hitam. Abang saya sedang membeli celana hitam. Putih, putih, putih. Bendera nasional negara Indonesia berwarna merah dan putih. Ungu, ungu, ungu. Terong itu berwarna ungu. Merah jambu, merah jambu, merah jambu. Diana dan teman-temannya menggunakan jaket berwarna merah jambu saat menonton film Barbie di bioskop kemarin. Kita recap bareng-bareng yuk. Merah, kuning, hijau, biru, hitam, putih, ungu, merah jambu. Apa warna kesukaanmu? What's your favorite colors? Please let me know by writing down on the comment sections below. Sampai jumpa!